Laupäeval Tallinna linnahalli juures startinud 2 Robinson R44 tüüpi kopterit on Eesti eralennunduse registris suhteliselt tavalised lennumasinad. Registri andmetel on neid kokku 9. Soomes Euro väikese lennuvälja juures toimunud õnnetus viis sinna ametikohustustest tulenevalt ka ohutusjuurdluskeskuse lennunduseksperdi Karl-Erik Kundi, kes koos soomlastega õnnetuspaigas tegutses. Hetkel ei viita ükski asitõend tehnilisele rikkele, seda me saame sealt hetkel näha. Aga mis seal, kuidas see täpsemalt välja nägi, et eks siis praeguses faasis nüüd eilse järel me oleme korjanud siis sündmuspaigalt kogu faktilise informatsiooni kokku ja selle faktilise informatsiooni või materjali alusel me saame hakata kokku panema seda taaslooma seda olukorda, mis sellel kokkupõrke hetkel oli ja kogu siis selle radari informatsiooni ja pealtnägijate ütluste baasil siis panna kokku seda, et mis võis siis selle põhjustada. Päris täpselt pole kokku pandud ka seda, kas nad olid terve marsruudi Tallinnast kuni Soome koos. Kopterite vahe õhus õnnetuse hetkel oli 50 meetrit ja see on ohutustehniliselt täiesti piisav. Samuti lennukõrgus 300 meetrit. Selge on see, et Priit Jagandile kuuluv lennumasin oli see, mis trajektoori muutis ja teisele kopterile ette liikus. Jutud õhus tagasi pöördunud 3. kopterist ei ole ka päris täpsed. Kes oli parajasti lennumasinate tüüri juures, pole samuti veel 100% selge. Kuna väike lennukite puhul ei ole seda klassikalist musta kasti, siis selles kontekstis on meil informatsiooni natukene vähem, aga küll meil õnnestus ühest õhusõidukist saada teatavaid seadmeid, mis mõningaid parameetreid salvestavad ja nüüd see absoluutselt ei tähenda seda, et need andmed sealt ka kätte saadavad on. Eralennunduses kehtib väga tugevalt omaniku vastutus ja sellest lähtuvalt ei ole kummagile lennumasinal mingeid etteheiteid tehnilises faasis teha. Ja kõik need hooldused on dokumenteeritud, omanikul vastutab, eks ju, aga meil on õigus ja võimalus neid kontrollida, ehk siis neid dokumenteeritud välpasid jälgida ka seda selles osas, et nad oleksid tõesti täidetud. Et regulaarset kontrolli me nende üle ei tee. Nagu ma ütlesin, et omanik on ennekõike see, kes vastutab õhusõiduki lennukõlblikkuse eest. Küll aga me teostame nendega pistelist kontrolli. Need 2 lennumasinat olid aga suhteliselt uued. Lennundusega tegelevad inspektorid on tõdenud, et mingid suuri probleeme eraõhusõidukitega Eestis ette pole tulnud. No see Eesti registris olnud kopter oli tegelikult ju täiesti uus, et ta oli alles nädalapäevad varem meie registrisse tulnud, nii et selles mõttes nagu kõikide uute lennuvahenditega sellele ei oldudki nagu jõutud veel mingisugust sellist korralik või ka pistelist kontrolli tegelikult teha ja ka see Austria registris olnud kopter oli ikkagi suhteliselt uus, nii et nad olid suhteliselt uued lennumasinad mõlemad. No selle saatusliku lennuintsidendi taustal, mis laupäeval Soomes aset leidis, hakkab üha rohkem välja kooruma see, et tegemist oli lihtsalt inimliku eksituse või siis võib-olla mõne sellise vimka või viperusega, mida siis ühes lennumasinas ette võeti.